Chinlung Today than petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni October ni 3 ahcun ralhrang Min Aung Hlaing ih sawmnak dothlengnak tuahtu pawl in ziangtin an let sal timi kan ngai tlang sal ding. A hmaisa in kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn tha in rak pe cio dingin kan lo sawm. Myanmar ram sung buainak cinfel dingin ralhrang hotu Min Aung Hlaing in ramhrin miphun hriamkai EAO le PDF pawl a sawm hnuah ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun cun ramsung ramleng pawlkom siseh, hriamkai pawl cu Myanmar ramsung ramkhel buainak cinfel ih remdaihnak hrang hmuitinmi ah tel cio dingin a sawm. KIA ih Dutiya Bogyoke Gum Maw cun sawmnak an tuah dan cu sambaumi malte a um lai, tiin ralhrang pawl in sawmnak an tarlang hnu nazi rei lo te ah a Facebook cahmai ah a tarlang. Ralhrang pawl ih sawmnak an cohlan lo thu le federal system hngetkhohmi din an tum thu, dik lo zet ih cangvaihnak pawl cu Karenni ramkulh ah an kham ding thu Karenni Interim Administrative Council in September ni 28 ah ralhrang pawl ih sawmnak thu thawn pehpar in an tarlang. September thla thawk ah ralhrang pawl in TNLA telin NUG, KNU, PDF pawl cu ralhrang pawlkom an si, tiin BBC ih thu an suhnak ah an rak sim zo. KNU thusim theinak ṭuanvo neitu Padu Saw Taw Ni cun ramkhel thu ah hmuitinmi kan nei zo. Cumi parah fek zetin kan ding. Netabik lungkim tlannak kan rak tuahmi pawl an pahbal ih thuneihnak an lak ruangah ram pumpi a siat thluh zo. Dinnak hnget nei mumal lo, maisa umnak khal humhim thei lo pawl thawn thurel tlannak kan tuah sal a si ahcun a hlan ih kan rak tuah ciami pawl ziangtin kan tuah nawn ding, tiin a sim. Ralhrang pawl cu ramkhel ihsin an suak hnuah mipi thuneihnak hnuai ah an um a ṭul. Cumi cu a hmaisa bik ih ṭulmi le an cohlan dingmi a si. Pahnihnak ah kum 2008 dan hrampi zohman in an thlun lo. Curuangah Federal Union kan din ding a si ahcun Federal Union hrang dan hrampi kan tuah sal a ṭul. Cumi cu an cohlang thei pei maw? A pathumnak ahcun nitin rapthlak zetin mipi an that. A phunphun ih tiduhdahnak inn an urkangmi pawl a fate bik ihsin a tum bik tiang a zaten mawhphurtu an sinak an cohlan awk a ṭul. Himi pawl an cohlang thei ngaingai a si ahcun thurel tlannak a tuah theih ding. Ramkhel thu ih kan ṭhumawknak tawhfung pathum cu NUG telin kum 2024 kum thawk ah a rual in kan tarlangmi a um. Curuangah khitawk lam pawl tanta ih hitawk lam pawl lawng ko, bangran le tluktlan ten pehtlaih awknak um lo ih thleidannak, hnonmi le kawmi bul um ti vek lakah ziangtin hna kan ṭuan thei ding, tiin a sim. TNLA thusim theinak ṭuanvo neitu Lui Yi U in an casuahmi thawn pehpar in kan sim theimi cu tu dinhmun ah ralhrang pawl an sung rero ti kan hmu thei. Ramkhel zawng in siseh, do awknak ralram khalah ralhrang pawl in an control theimi cu malte lawng a si. Ralram ih um ralhrang pawl hi ramkhel thu ih tel khal an tampi. An thinlung caurau cuahcomi ṭhangphawk awknak ding ih politics game an play menmi a si, tiin ka ruat. Ralhrang pawl in ralthuam ret uhla ramkhel thu kan rel tlang ding ih rampi hrilawknak ah tel ve uh an timi cu kan hrangah thil cang thei lomi a si. Ralhrang pawl in dik lo zetin rampi thuneihnak an la ih ram an siatsuah. Ralthuam tum thawn mipi an that rero. Culawng si lo, ralhrang pawlkom nan si tiin nasa zetin in do. Cuih hnuah remdaihnak relkhawm dingin in sawm lala timi cu an hnenah khukbil in ngaithiam in dilter sal thawn a bang awk ruangah an sawmnak cu kan cohlannak ding san a um lo, tiah a sim. Saklam ramhrin miphun hriamkai ṭangkhawm Northern Alliance pawl thawn dinmi Federal Political Negotiation and Consultative Committee, FPNCC, cu ramkhel thuhla lam ih hruaitu an si. Asinain tu tiangah zo pawlkom khal in an hmuhdan an kuatmi theih ding a um hrih lo. NUG thusim theinak ṭuanvo neitu U Kyaw Zaw cun ralhrang pawl in dothlengnak tuahtu pawl ralthuam ret ih ramkhel thu rel tlang dingin a sawmnak cu lemcannak men a si. Ralhrang pawl in ziangtik hmanah tumtahmi fumfe an nei dah lo. Anmai hlawknak ding le leilung tlun ram dangdang ah mithmai ṭha an ngah theinak dingah an tuah menmi a si. An hrangah dothlengnak tuahtu pawl thawn kah awknak a olsam nawn lo. Ral an sun rero ruangah dothlengnak tuahtu pawl ṭhenṭheknak ding an tuahmi a si. Dothlengnak tuahtu pawl in ralhrang lam ih lemsiahnak le bumnak an theithiam tuk zo. Ral kan do reronak san khal kan system pi thleng danglam ding, pawlkom pakhat lawng thuneihnak si nawn loin zalen zet ih ukawk theinak le federal democracy diktak ngah theinak ding hrangah a si. Dothlengnak a hlawhtling hlan lo kan feh vivo ding. Ralhrang pawl in remdaihnak tuah an duh ngaingai a si ahcun, dik lo zet le rapthlak zet ih ralhrang cangvaihnak pawl a ranglam ih an colhsan lohli ih ramkhel ihsin an hnukdawk awk a ṭul. Ralkap timi cu ramkhel thu thawn pehpar awknak nei ding a si lo. Ramkhel thu an buaipi ruangah ram mipi zaten zatlaknak tepi thuanthum sungah kan tla ṭheh. Cuvek pawl ruangah dothlengnak kan tuahmi a si, tiah a sim. NUG ramleng wanzi Daw Zin Mar Aung khal in an sawmnak cu zo hnen hmanah ṭhathnemnak a um lo. Anmai ṭang hmasialnak men a si. Ramkhel thu cu ramkhel thu vekin an sim nain khatlam ahcun ralthuam ret ih rampi hrilawknak ih telter an tum. Ka sim vekin tuah aw timi cu ramkhel thu in cinfel a theih lo. Curuangah an thil fehpi dan a kal aw. Ramkhel thu cinfel tumnak a si lo. Dothlengnak tuahtu pawl in ramsung buainak ziangtin kan cingfel ding timi kan rel tlang ṭheu. Ramkhel thu la kan relkhawm ding asile ziangvek pawl a ṭul timi kan ralring ṭheu. Ramkhel thu cu ramkhel thu in kan cinfel ding cun ziangmi principle a um timi kan hngilh lo a thupi. A hmaisabik ah ralkap cu ramkhel thu ihsin an suak a ṭul. Himi tal cu an lungkim a ṭul ih cumi hnuah dan hrampi a thar in kan tuah sal ding. Myanmar ramsung ramkhel buainak ziangvek a si ti fiangten kan thei. Federal Union dinsuak ding le a hnget khomi democracy system dan hrampi thar kan tuah tikah rampi ih sunralmi pawl khal tluktlang bangran ten a um theinak dingah a ṭulmi pawl dan hrampi ih kan nganmi an cohlang thei a si ahcun relbet a ṭul nawn lo. Ramkhel thu cu ramkhel thu ih relkhawm ding asile a hmaisa lam ih ka simmi pawl an theih fiang a ṭul, tiah a sim. NUG kilhimnak wanzi Deputy Secretary U Maung Maung Swe in K3C NUG cun January ni 31, kum 2024 ah lungkim tlangnak kan tuahmi kan thuken pawl kan tarlang zo. Cumi ahcun ramkhel sungah ralhrang pawl telter nawn lo ding. Ralkap timi cu mipi cozah kut sungah um ding. An citur ah an seng tengteng ding. Rapthlak zetin mipi parih an cangvaih vekin an phutawk hremnak pek ding ti pawl a si. Kan ṭuanpi pawlkom zaten kan thuken a si ih himi parah kan ṭhum aw. Ralhrang pawl in tuvek ah ramkhel thu relkhawm an tum timi cu lemsiarnak pakhat a si. Kilkip ih sunralnak ih khat ralhrang pawl cu leilungtlun ram dangdang le anmah dinpitu pawl in an rinsan theinak ding hrangih an cangvaihnak men a si. Ralhrang pawl in ramkhel thu relkhawm dingih sawmnak an tuahnak san cu ramsung buainak ihsin an talsuah duh ruangah a si, tiah a sim. Burma People's Liberation Army, BPLA, Commander Ko Saung Kha cun kum 2008 dan hrampi hnuai ah tluktlan awknak a um lo, remdaihnak khal a um lo ti kan thei thluh. Hitler thawn remdaihnak thu kan relnak ding san a um lo. Kum 1962 ah General Ne Win in rampi remdaihnak hrangah tiin dothlengnak tuahtu pawl Yangon ah ramkhel thu le remdaihnak thu relkhawmnak a tuah. Remdaihnak thu relkhawmmi pawl cu lemcannak men a si. Mipi zawnruahnak nei lo, rapthlak zetin mipi parih cangvaitu ralhrang pawl in ngaidam dilnak khal an tuah lo. Dothlengnak tuahtu pawl sawn ralthuam ret dingin nasa zet ih an rak nor thu pawl khal kan hmu thei. 1988 lai khalah President Dr. Maung Maung in thu relkhawm dingin a sawm nain tlawngta pawl siseh, mipi pawl siseh, Peṭia zinpi parah rapthlak zetin a that thotho. Cule 1990 kum lai khalah ralhrang ralbawi Saw Maung in hrilawknak ṭheh le ramkhel thu la lam thawn pehzom awknak kan nei nawn lo ding an ti nain hrilawknak result a suak hnuah rampi thuneihnak cu an thlah siang cuang lo. Ralhrang pawl ih thutiamnak pawl le remdaihnak thu an rel ṭheumi pawl cu a lem lawnglawng a si ṭheu ti cu thuanthu ah hmuh ding tampi a um. Tu ah ralhrang lam pawl cu remdaihnak thu relkhawmnak le ramkhel thu lam relkhawm ding an rel rero nain mipi umnak ah nitin bom an thlak thotho. Mipi umnak khua pawl khal an ur rero thotho ih mipi parah dik lo zet ih an cangvaihnak pawl cu an cawl lo. Hi vekin thil sual tuah hman cawl lo ih tuah peh thothotu ralhrang pawl ih tuahmi remdaihnak thu relkhawmnak le ramkhel thu relkhawm ding ti vek cu hnihsuak za men a si. An harsatnak pawl tidam lawknak ding hrangih an cangvaihnak phunkhat men a si. Ram mipi pawl parah zawnruahnak thinlung an nei ngaingai a si ahcun ramkhel thuhla thawn pehzom awknak nei nawn loin an suak ding ih mipi pawl parah dik lo zet ih an cangvaih ṭheunak pawl parah ṭuanvo an la sal ding a si. Hi vekin an cohlang thei asile thuhla relkhawmnak a suak thei ding, tiin a sim. 96 Soldiers PDF ih ṭuanvo neitu Ko Zeya Lwin cun, kanmah pawlkom lawng si lo, pawlkom dang PDF pawl khal in an thusuahmi tlunah danglam hleice in an cangvai paih ka zum lem lo. Kannih khal kan tuah keel vek tein dothlengnak kan tuahnak san bik a simi ralhrang cimit dingah kan ṭuan peh vivo ding. PDF timi ṭongfang a tel nain NUG timi ṭongfang a tel lo. PDF timi hmaiah misual pawlkom tiin hman an ti lai. Ramsung buainak pawl tawpter duh ruangih an tuahmi si lem loin anmai zalennak ding hrangih sawmnak men in ka hmu. NUG timi ṭongfang cu cang thei tawkin an hrial. An thil tuahmi hi an hlawhtling ding cu ka zum lo. Tunaite khalah leilung tlun ram pawl khalah thil thleng danglam hmuh ding a um. 2025 ah rampi huap hrilawknak cu an tuah tengteng ding ih leilung tlun ramdang pawl hmai ih thiam an co theinak dingah a ṭha bikin tim an tuah ko ding. Thu relkhawmnak a um pei maw ti cu rel fiang a har. A fiang zetmi pakhat cu kanmah PDF pawl siseh, PDF pawlkom dang pawl khal in siseh, ralhrang pawl thawn thu relkhawmnak an nei thei ding cu ka zum lo lawlaw, tiin a sim. Sagaing ramṭhen Myaung peng ih Pyithu Kakweye ne Lungchung Aphwe CDSOM ṭaungkhan Ko Nwe Oo cun kan ral tum bik cu anmah an si. NUG le PDF cu bang aw lo hmanseh, rem awk lonak a tam lo. NUG timi khal PDF thawn ṭangkhawm in kan ral tum bik a simi ralhrang pawl do rerotu a si. Ralhrang lam in kan ṭhenṭhek awknak dingah ziangvek khal in tuah hmanseh, an hlawhtling lo ding tiin ka zum. PDF pawl thawn thu relkhawmnak nei dingin an sawm. PDF timi ah hman a phunphun a um. Kan umnak Sagaing sung lawngah hman PDF timi hmin hnuai ah pawlkom tampi a um. Ziangvek pawlkom pawl ziangtin ai-awh in an bia ding timi khal a um. Cumi PDF pawl in teh an thu relpi an peih pei maw? An relpi duh ding cu ka zum lo. Thu relkhawmpi an duh hmanah NUG hmin an sal ding ih NUG in pawlkom zate ai-awh ih an din a ṭul. Cuvek a si lo ruangah a remcang thei lo. Ralhrang pawl an um ruangah hivekin thil a cannak a si ih hi ralhrang pawl dam khawsuaknak dingah cun ziangvek PDF pawlkom hman in an tuah lo ding ti cu ka zum. Siter kan duhmi cu a tam lo. Mipi acozah lawng acozah siter kan duh. Ramkhel thu lam khalah siseh, thil dangdang khalah siseh, ralkap tel lo ding hi a si, tiin a sim. Chaungta Leiyung Ṭadaw SAF Central Committee sungtel Ko Me Han Htet cun, ralhrang pawl in ramkhel thuhla cu ramkhel thu vekin kan relkhawm ding ti an sawmnak cu karlak ih um pawlkom pawl an sawm duh ruangah a si. Dothlengnak ah nasa takin tel ih ral do rero ngaingaitu pawlkom pawl cu ramkhel thuhla lam zawngin sawm ih thu relpit a theih lo ding ti an thei. Curuangah khatlam khal si lo, khatlam khal si deuh lo pawlkom pawl, asilole dothlengnak tuah timi hminpu menmen pawlkom pawl an sim duhmi a si ding tiin ka zum. Sim duhmi cu hriamkai pawlkom sungah an um, ramkhel party pawl sung khalah an um ih pawlkom dang pawl sung khalah an um. Karlak ih um pawlkom pawl a hrante ih an kokhawm theinak ding hrangih an tuahmi tiin ka hmu. Thurelkhawmnak nei ding kan si le ka hmuh dan ahcun khatlam sawn in langsar tak ih an neh tik lawngah a cangsuak thei ding ka zum. Ṭhimnak ah dothlengnak tuahtu pawlkom lam sawn in ralhrang lam pawl cu cimit thluh ngaingai thlang ding dinhmun kan thlen ahcun ralhrang lam in tangdor zetin thu relkhawmnak in neihpi thei ding. Curuangah hlawhtlinnak zinlam kan pan vivo ti cu kan hmu thei. Mitu kan sim vekin langhngan tukin cu hlawhtlinnak kan ngah deuh hrih lo. Ramkip ih nornak le ralhrang ih sawmnak vek men in dothlengnak kan tuahmi hi a thleng danglam aw zik lo. Ral thuhla lamah siseh, ramkhel thuhla lam khalah siseh, dothlengnak tuahtu lam in tu hnakin hlawhtlinnak kan ngah tikah cun ziangti zawngin si maw, result pakhat a suak leh ko ding, tiin a sim. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.